سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټپ څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag. Hallo. Lichaamsdelen. Lichaamsdelen. د بدن غړي. Ik ben een man aan het tekenen. Ik ben een man aan het tekenen. زه یو سړی رسموم. Eerst het hoofd. Eerst het hoofd. لومړی سر. De man draagt een hoed. De man draagt een hoed. سړی یوه خولۍ په سر کړې. Je kan zijn haar niet zien. Je kan zijn haar niet zien. تاسو د هغه ویښتان لیدلی نه شئ. Je kan ook zijn oren niet zien. Je kan ook zijn oren niet zien. تاسو د هغه غوږونه هم لیدلی نه شئ. Je kan ook zijn rug niet zien. Je kan ook zijn rug niet zien. تاسو د هغه شا هم لیدلی نه شئ. Ik ben de ogen en de mond aan het tekenen. Ik ben de ogen en de mond aan het tekenen. زه سترګې او خوله رسموم. De man danst en lacht. De man danst en lacht. سړی نڅا کوي او خاندي. De man heeft een lange neus. De man heeft een lange neus. سړی اوږده پزه لري. Hij draagt een stok in zijn handen. Hij draagt een stok in zijn handen. هغه په لاسونو کې یوه امسا لري. Hij draagt ook een sjaal om zijn nek. Hij draagt ook een sjaal om zijn nek. هغه د غاړې دسمال هم په غاړه کړی دی. Het is winter en het is koud. Het is winter en het is koud. ژمی دی او یخ دی. De armen zijn gespierd. De armen zijn gespierd. مټې تسمه شوي. De benen zijn ook gespierd. De benen zijn ook gespierd. پښې هم تسمه شوي. De man is van sneeuw. De man is van sneeuw. سړی له واورو څخه دی. Hij draagt geen broek en geen jas. Hij draagt geen broek en geen jas. هغه پتلون او جاکټ نه اغوندي. Maar de man bevriest niet. Maar de man bevriest niet. خو د سړي یخ نه کیږي. Hij is een sneeuwman. Hij is een sneeuwman. هغه د واورې سړی دی. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Lichaamsdelen. Lichaamsdelen. د بدن غړي. Ik ben een man aan het tekenen. Ik ben een man aan het tekenen. زه یو سړی رسموم. Eerst het hoofd. Eerst het hoofd. لومړی سر. De man draagt een hoed. De man draagt een hoed. سړي یوه خولۍ په سر کړې. Je kan zijn haar niet zien. Je kan zijn haar niet zien. تاسو د هغه ویښتان لیدلی نه شئ. Je kan ook zijn oren niet zien. Je kan ook zijn oren niet zien. تاسو د هغه غوږونه هم لیدلی نه شئ. Je kan ook zijn rug niet zien. Je kan ook zijn rug niet zien. تاسو د هغه شا هم لیدلی نه شئ. Ik ben de ogen en de mond aan het tekenen. Ik ben de ogen en de mond aan het tekenen. زه سترګې او خوله رسموم. De man danst en lacht. De man danst en lacht. سړی نڅا کوي او خاندي. De man heeft een lange neus. De man heeft een lange neus. سړی اوږده پزه لري. Hij draagt een stok in zijn handen. Hij draagt een stok in zijn handen. هغه په لاسونو کې یوه امسا لري. Hij draagt ook een sjaal om zijn nek. Hij draagt ook een sjaal om zijn nek. هغه د غاړې دسمال هم په غاړه کړی دی. Het is winter en het is koud. Het is winter en het is koud. ژمی دی او یخ دی. De armen zijn gespierd. De armen zijn gespierd. مټې تسمه شوي. De benen zijn ook gespierd. De benen zijn ook gespierd. پښې هم تسمه شوي. De man is van sneeuw. De man is van sneeuw. سړی له واورو څخه دی. Hij draagt geen broek en geen jas. Hij draagt geen broek en geen jas. هغه پتلون او جاکټ نه اغوندي.
Maar de man bevriest niet. Maar de man bevriest niet. خو د سړي یخ نه کیږي. Hij is een sneeuwman. Hij is een sneeuwman. هغه د واورې سړی دی. دا و زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag. Tot ziens.